Maluk sira, estudante universitáriu Timor-Leste ne'ebé hamahan an husi UNIL, UNTL, UNPAZ, no mós UNITAL, no universidade sira seluk tan iha Timor-Leste, ohin halo asaun manifestasaun hasoru Parlamentu Nasionál liga ho planu sosa kareta ba deputadu 65 ne'ebé prevee ona iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho montante hamutuk millaun 4.2 dolar amerikanu. Aleinde manifestasaun hodi ezije ba deputadu sira atu kansela planu sosa kareta, sira mós ezije ba Parlamentu Nasionál atu halakon regalias barak ne'ebé daudaun ne'e konsidera hanesan fó benefísiu ba deputadu Parlamentu Nasionál sira, hanesan pensaun vitalísia no mós sira seluk tan. Asaun manifestasaun ne'e hala'o iha resintu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña hamutuk atividade, asaun manifestasaun ne'ebé hala'o husi estudante universitáriu Timor-Leste. Kolega sira, kamarada sira, kompañeiru sira, belun sira hotu, jerasaun patriota sira hotu. Ita-nia objetivu la kontra Parlamentu Nasionál. Ita la kontra PNTL sira. Ita la kontra seguransa sira. Kualkér instituisaun Estadu, ita la kontra. Maibé ita kontra Parlamentu Nasionál ne'ebé atu hatuur desizaun polítika la injustu, prodús husi deputadu sira ne'ebé la iha kapasidade, la iha integridade, la iha morál, la iha responsabilidade morál ba nia povu no ba nia rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita husu kolega sira para atu asegura ita-nia asaun, hodi bele la'o, hodi ita hetan vitória.